Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Officer kuchokera ku Malawi Electoral Commission kuti azatipase malonje kulandira tonse kulandira candidate ndi kutionesera ma commissioners athu zikomo. Zikomo kwambiri Bambo Mafuliwa amene muluyendetsa mwambo uno. Tipereke ulemu kwa wapampando wa bungwe loyendetsa zisankho Justice Annabel Ntalimanja. Ulemu upite kwa makomishona onse abungwe loyendetsa zisankho amene muli pano. Komanso tipereke ulemu Your Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera, President of the Republic of Malawi and the President of the Malawi Congress Party. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Mulembi wamkulu wa Chipani, Honorable Richard Chimwendo Banda, ndi atsogoleri wena onse amene mwabwera nawo kuchokera ku chipani chanu. Ulemu upite kwa wamkulu wachiwiri wa ine kumeki Bambo Andrew Kankwalala komanso Bambo Hastings Bota, nozanga onse amene tikugwira nawo ntchito limodzi ku bungwe loyendetsa zisankho. Ulemu upite kwa inu atolankhani amene muli pano, takhala tikugwira nanu ntchito kuchokera muja tidayambira muja. Ulemu upite kwa inu. Vanthu onse amene ationera m'madera osiyanasiyana amene akutsalira mwambo uwu pa wireless kapena pa kanema, tikuti mulandire ulemu. Moni nonse, muli bwanji? Ayi, ife tili bwino kuno kumeki mwatipeza tili bwino. Ndi cha ulemu wapadera komanso chisomo kuti nikulandireni nonse pa mwambo uno ofunika kwambiri pamene bungwe loyendetsa zisankho likulandira zikalata zoyimira pa chisankho kwa iwo amene akufuna kuyimira pa chisankho cha president pa 16 September 2025. Amayi ndi abambo, lero msana uno komishoni ikhala ikulandira akalata zoyimira pa chisankho kuchokera kwa Dr. Lazarus Makathe Chakwera, amene akuyimira chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo iwo akabwera kutsogolo kuno pa nthawi yawo, tiwapempha kuti ationetsere amene akhale wachiwiri wawo kapena kuti tipemphe vanthu amene amakonda kuperekapo ndemanga kapena maganizo awo pa nkhani za chisankho, kuti azionetsetsa kuti fundo zawo zimene akupereka zizikhala zogwirizana ndi malamulo kapena ndondomeko zoyendetsera chisankho. Mongokumbutsana amayi ndi abambo, pofika tsiku la lero vanthu amene atenga makalata kapena kuti koma chachikulu choti mudziwe ndi chakuti kubwera kudzapereka kalata zoyimira pa chisankho pa mwambo ngati uno ndiye umboni waukulu umene umapangisa kuti dziko lonse lidziwe
kuti ndinu okonzeka kupikisana nawo pa chisankho. Amayi ndi abambo, pamwambo uno lero amene akufuna kupikisana nawowa Dr. Lazarus Makathe Chakwera akhala akusayinira ndi kutsimikizira kuti adzatsatira malamulo ndi ndondomeko zonse za chisankho. Buku limene asayinire lero muli ndondomeko zimene zimafotokoza bwino lomwe mmene opikisana pa chisankho akuyenera kuchitira kampeni. Limafotokoza kuti kampeni ikuyenera kukhala ya fundo, osati zolankhula zonyozana kapena kulimbikitsa udani ndi ziwawa. Ndiponso kuphatikizapo yapo lero Dr. Lazarus Makathe Chakwera apatsidwa mwayi olankhula kwa anthu amene muli muno, komanso wena amene akutimvera pa wireless ndi pakanema. Tikuyembekezera kuti umenewu ukhala mwayi olimbikitsa mtundu wa Malawi kuti asunge bata ndi mtendere nthawi yonse ya kampeni, komanso pamene tikukaponya voti ndi kulengeza zotsatira. Pomaliza, tikupempheni nonse Amalawi kuphatikizapo omwe afuna kuyimira pa chisankhochi, atsogoleri wa zipani, atolankhani, anthu onse, kuti tione chisankho cha 2025 ngati mwayi opereka chitsanzo cha mtendere ndi mgwirizano kwa mtundu wa Chief Elections Officer ku Malawi Electoral Commission. Olemekezeka onse nyumba muno tikupitirira ndi mwambo wathu wolandira akalata kuchokera kwa candidate. Ndiye pano tikhale tikupempha kuti candidate abwere kusogolo, koma asanabwere ndifuna ndifotokozere. Akabwera kusogolo kuna candidate apitirira straight pa microphone awo asanakhale pasi. Pamenepo ndi pamene akatululire kutionetsera kuti running mate wawo ndi ndani. A running mate ngati mulipo pano mukatchulidwa zina tikupemphani mubwere kusogoloko kuzakhala limodzi ndi a candidate. Ndiye ndipemphe kuti a candidate abwere, koma waperekeza a candidate akhale a secretary general a chipani okha zikomo. My name is Lazarus Makathe Chakwera. I am running for re-election to serve you till 2030. And my running mate is none other than Vitumbiko tipempha candidate kuti apitirire kukakhala pa mpando wawo.
Well, wait a minute. Zikomo kwambiri. Pano tipempha candidate kuti apite kukakhala pa mpando pawo, ndipo running mate mene akukhala kumanzere kwa candidate. Zikomo kwambiri. Pano mwambo umene ukuchitika ndi kusayinira code of conduct. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.